ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯍꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ngasi na khoi ani na aigi pot mayam si matam chana hek thadrabadi ai sel siki amata phangloi tawribani khangu chatlu chatlu ne he hera na khoi ani gi matam loide dana phare adu mangai re matam loiraba na khoi di aingonda karibu kanaruni mafam masida na khoi ani sija horo aidi aigi thabak soiba yadabani na ai mi ko chatle sen tingna na loiba san noi tawradana o itaw aigi pot khara chingbidaba yadre itaw gi awaman matik chana pigani hoi itaw aigi san ani do matam loide kanadre sijaro haiduna hundoklamlabani is onthokna nongai khidreda siraba maleni hi san ani esibu mapuga leitraba jala is onthokna tamthina ju phubira maleni masigi san asi hingli male magi phiba masida langthoklaga thamlambadi yaroi ai oina san asi pubi khrage hogalose is masigi san sidi aigi sandunine mapu natana mapu go sadana migi san si puduna chalinine he ngai kho nangna puriba sandu aigi sanine kari wanoda sigi san sidi thina soktuna taduna lairambadagi aine yumda puraklaga ningthina layengduna yoglakpa sanni hawjikti aigi san oirabani nangna haidu ai yaba ngamloi san asi aigi sanni natte san asi aigi sanni fare adudi hawjik mak ipal gi manakta chattuna wayel hangani ayu nupa nakhoi ni kari tawnare ha ipal nupa sina san asi aingondagi munkhibani san asi aigi sanni mana haiba wafam asi aranbani ipal san asi lambida yamna thina soktuna lerambadagi aina kanduna purakhibani aduna san asi aigi sanni ipal mana hairibasi ai yaba ngamlo ipal san asi aigi sanni fare fare hojikti san asigi mapu asengbado soidana khangagani nakhoi anina san asibu amamamta oina pukhinabu hono san asigi mapu asengbado kanano haiba yenglasi hoi phagani ipal he chalo chache ish fare adudi nupa nang sanna se amuk chingduna puko sanna sina kari taroke habado amuk yengse phagani ipal chachi hojikti mapu asengbado khangledana